Yeah, dat message yah fi Ramesh. Yeah, yuh Ramesh, weh seh yuh help whole heap a artist. Zeen? A true yuh a talk. Yuh help mi inna di beginning a my career, mi appreciate it. Mi nah lie to yuh. But mi have a question fi yuh. Why yuh fucking stop help mi? Mi need help, Ramesh. Gi mi back a strength, cause yuh have di market. Di market belongs to yuh. Yuh understand? Open back di door fi Razor B, yuh know, bredda. Mi and yuh nuh have nothing, mi nuh do yuh nothing. Everybody else do yuh something. Mi see yuh open back door fi dem, open back a door fi mi, yuh know. Mi nuh do yuh nothing, bredda. If mi do yuh something, I apologize. But mi nuh know nothing dat weh mi do yuh. So anybody weh carry news to yuh and tell yuh seh mi do yuh something or seh something bout yuh, a lie dem a tell. Cause mi nah do dat. Memba seh a Scorpio like mi too, inna October, it over born, yuh know. Yuh understand? Yeah, yuh help whole heap a people. Mi cyaan go round dat, and who go round dat a fi dem problem. But mi nah go round it. Di truth is di truth, and we cannot hide from di truth. Dat is it. So, mi a come forward and mi a come check yuh, Ramesh, cause mi need back a health and a strength. Yuh understand? Yeah.